Perasaan gua tempo hari dulu lu pernah gua kasih jurus browning. Pernah, Be. Oh, coba lu jalanin. Golok taruh dulu golok dah. Ah. Jurus. Ya, udah taruh situ. Ah. Coba jurus browning. Terus browning. Ah. Kiri, kanan, depan tutup tong. Depan tutup. Ah, ah. Ya. Dua. Ah, ah. Set. Set. Iya. Ah, ah. Terus tong, op tong. Dikit lagi nih tong. Waktu dari sini tadi tong. Dari sini ya? Iya. Tadi dari sini. Lu kan ngambil ke sini nih. Lu ngambil ke sononya apa gimana tuh tong? Nah iya, itu ngambil ke sini begini tong tuh. Jadi bukan tuh nggak kena. Set. Cek tenaga. Iya, jadi bukan kayak begini nih. Ya, jadi kita mau ambil nih. Tuh. Jadi kayak orang nebang. Paham nggak? Oh. Iya. Coba. Dikit lagi tong. Iya balik. Nah, segitu tong. Terus. Terus. Full. Ah. Ah. Depan tong. Terus. Iya. Depan. Depan sini tong. Iya. Tutup tong. Heeh. Nah. Dua. Nah. Iya. Ambil atur nafas. Nah itu broneng itu kan tadi begini. Tuh, ya. Iya. Gimana? Tuh. Tuh. Ya. Heeh. Itu sebenarnya tong artinya begini tong. Sama tadi karena cek ada ketoknya. Cuman dia fungsinya lebih banyak ke sini nih. Gitu. Jadi ini nyingkirin doang. Coba pelan dulu. Tuh. Ya. Pelan dulu tuh. Bener gak? Benar. Lagi. Tuh. Cek, tak. Tuh. Ah, biasanya kalau udah begini tong tuh, itu biasanya emang orang diginiin tuh tong tuh. Tuh. Ya. Iya. Jadi langsung tong. Langsung nih pelan nih. Jadi langsung tuh. Tuh. Nah kan dari sini tuh tadi tuh. Jek. Nah boleh juga kita ngambil kemari, boleh. Ya. Nih. Tadi kan sek, jek, sek, jek tuh. Iya. Ya. Di tebang. Iya. Cet. Jadi nebangnya boleh. Coba. Boleh. Cek tuh, boleh kemari satu. Boleh juga kemari. Tuh. Paham? Paham. Cuman kalau kemari kita masuknya ke sana tong. Nih. Pak, Pol. Cek tuh, masuknya kemari nebang. Iya. Kalau udah begini tong, kita tinggal begitu doang tuh. Ah. Ya. Jadi nggak perlu kita harus neken tenaga karena dia udah deket nih. Dia udah deket loh. Tuh udah deket. Jadi kalau kita goleng doang ya udah maju, makanya cepet loh. Ya, tuh. Kita golengnya tuh. Ya, Paham ya. ya. Terus ada yang lo mau tanya lagi? Ada lagi kan kita habis nebang. Ah. Habis nebang tuh kita ambil atas. Oh, itu begini. Itu. Tadi yang dari sini ya? Iya. Oke. Kan tebang. Coba. Ah. Terus ikut atas. Oke. Tebang betok. Ikut. Iya, Nah. itu. Ini begini tau. Nih, kan lagi begini kita nih. Hmm. Coba ada pukulan, apa ada tendangan, ada apa gitu kan. Pukulan. Tuh, ah. Pukulan ke sini tau. Tuh. Ya. Tuh, lagi. Tuh. Coba sekarang agak cepatan. Pelan. Ini dia kita tarik sini, sikut kita langsung jalan. Duak. Tuh. Paham? Paham. Jadi bukannya kita giniin terus orang kita gituin. Jadi ditabrakin sikut tau. Iya. Bang. Oh, tabrakin sikut. Udah kita tabrakin sikut, tek, baru kita jatuhin tong. Ya, Iya. Berarti bareng ya? bareng. Bang. Nah, itu dia tau. Jadi ini tek kita tarik. Tuh. Ya, paham? Hmm. Coba gerakan lo. Tarik. Lambat tuh. Kurang ya? Iya. Nah, ini nariknya mana, Tong? Tuh, Tong. Nah, begitu, Tong. Ya. Makanya kita kalau udah begini ngokang dong. Kita kalau udah coba pelan serosorin. Kalau udah begini tuh kita ngokang nih tuh. Tuh, sebab kita tahu bakalan kita mau kemana nih itu. Jadi jangan ini orang kita tanggelin terus kita gituin, jangan, nggak sakit dia, rugi kita. Tuh, ya enggak? Tuh, iya. Nah, wah iya Tong. Gimana Tong? Cukup dulu kali ya Tong ya? Cukup, Be. Ah, besok-besok nambah lagi ya. Kasih ya, Be. Mudah-mudahan berkah ya. Amin, amin, amin. Iya, mudah-mudahan dapat dah. Lu bisa istilahnya bisa jaga diri dah. Bisa bela diri, bisa keluarga ya Tong ya. Ya, alhamdulillah. Iya. Eh Tong, Makasih ya, Be. kita minum dulu Tong. Yuk. Anak lu ya, bu lah uratnya. Ini biar kecil-kecil kata kalau bahasa orang dulu kecil biji asem nih ya. Keras Iya, ya? kecil biji asem. Cuma dia harus dikentak nih bang. Iya. Kalau nggak dikentak mah begitu. Kalau kecil biji asem memang begitu Tong. Istilahnya dicolek dikit melejit, colek dikit melejit tuh kan lumayan. Ya lu ini Tong dia, anu Nario. Aslinya ini jurus lu palek lagi deh dia. Iya, Lu palek masih biar poles. biar lebih getas lagi. Gitu ya. Ya kom. Ah, ah. Masih poles lagi kok. Ya, poles lagi.